Okay, dwi'n nervous, so bear with me. Ionawr 16/2025, dyna y dyddiad nes i anfon e-bost byr at Gaer Salem yn gofyn am gyngor am fynd i'r eglwys. Fe wneud hyn yn wedi bod yn atheist trwy'r mwyaf bywyd fi. Wrth glwad sgwrs rhwng mam fi a chwaer fi, dros y dolyg yna am ffydd y falle, nath na hedyn gael ei blannu yn meddwl fi ella bod na rhywbeth ar goll yn bywyd fi. Oedd gen fi deulu cariadus, job dda, iechyd, hobbies dwi'n mwynhau, ond o'n i teimlo fod na rhywbeth dal i fod ar goll. Nath un y ffrindiau fi ddeud mewn sgwrs ei fod o'n cael cryfder mewn grym uwch, ac eto nath o hedyn bach ar dyfu, dipyn bach mwy. Mewn ffordd ffynnu, dwi'n meddwl na fi, mewn ffordd oedd hedyn, a o'n i lwcus bod fi wedi ffeindio Caer Salem efo y cwrs alffa. Dwi'n meddwl na dyna oedd y prif ffrwythlon i fi. Drwy gymryd rhan yn alffa, nes i sylwi bydd ar goll yn bywyd fi trwy Iesu. Dros y flwyddyn dwytha, dwi wedi dod i weld sut mae'r ffydd Cristnogol yn helpu ni wneud synwyr o'r byd a ni'n hunan, a pethau da a'r pethau tywyll. A sut mae Iesu wedi cymeryd y pethau tywyll na a maddau ni am bob dim, achos fod o'n caru ni. Dwi'n teimlo lot hapusach rwan. Mae bywyd dal i fod efo straen y broblemau, weithiau, a fatha fan Leeds United. I should know. Da ni'n dod ar y funud. Ond dwi'n gwybod fedra i droi at weddi pan mae pethau yn mynd bach too much weithiau. Diolch. Darren, wrth i ti sefyll o flaen Duw, wyt ti'n cydnabod dy angen dy hun yn onest am dy bechodau a phethau sydd wedi mynd o le yn dy fywyd ac yn wirioneddol sori amdanyn nhw. Wyt ti wedi rhoi dy ffydd yn Iesu Grist, yn ei dderbyn fel arglwydd a gwaredwr dy fywyd, ac yn derbyn y maddeuant mae Duw yn ei gynnig drwy ei ras a'i gariad. Ydw. Wyt ti, gyda help yr Ysbryd Glân, yn dewis dechrau bywyd newydd, bywyd o ddilyn Iesu, o'i adnabod yn ddyfnach ac o'i rannu ag eraill. Ydw. Mae bedydd yn ffordd gyhoeddus o ddweud, dwi'n perthyn i Iesu. Ond mae hefyd yn golygu dweud, dwi'n perthyn i'w bobl ef, yr eglwys. Wyt ti felly yn barod i ymuno â ni fel aelod o'r eglwys hon, i gerdded gyda ni ar daith ffydd ac i ddangos pwy yw Iesu yn y ffordd rwy ti'n siarad ac yn byw. Ydw. Ffrindiau yng Nghrist, i ni wedi clywed stori ffydd Darren a'r addunedau mae e wedi gwneud o'n blaen ni heddiw. Gadewch i ni sefyll felly fel arwydd clir ein bod ni'n ei groesawu deulu'r eglwys hon, gyda'r holl freintiau a'r holl gyfrifoldebau sy'n dod gyda hynny. So cwestiwn i aelodau Caer Salem. Ydych chi'n barod i addo fel eglwys y byddwch chi'n gweddio drosto, ei annog ac yn ei helpu i dyfu yn y ffydd fel disgybl i Iesu Grist? Gret. Wel Darren, bydde di'r arglwydd dy fendithio ath gadw, bydde di'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn drigarog wrthyt. Bydde di'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Amen. Na ni, gewch chi gymryd eich sedd. Wel, Darren, yn braint ni fel eglwys yw cael dy fydyddio di yn enw y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Gad i ni weddio am Darren gyda'n gilydd. Iawn, nawn ni gweddio. Da ni'n diolch am Darren ac am y ffordd ti wedi bod ar waith. Mae'n ffordd mor pwerus yn ei fywyd dros y flwyddyn diwetha.
Diolch am arwain o i wneud y cwrs alffa, a troi hynny arwain o trwy dy ras i ffydd yn Iesu Crist. Diolch am dy daioni a ffyddlondeb. Da ni'n gweddio dy fendith ar Darren ac ar ei deulu. Da ni'n gweddio i dy ysbryd glân i llenwi fo ac i arwain, arfogi a chynnal o pob dyrnod. A da ni'n gweddio bydd ffydd Darren yn cario ymlaen i dyfu ac i perthynas gyda ti yn dyfynhau. A phob dyrnod bydd yn deall mwy a mwy faint o'i ti ei garu. Ie, Duw, diolch am y diwrnod yma, popeth mae yn cynrychioli. A Duw, da ni'n gobweddio fydde di yn amddiffyn Darren. Fydde di rhoi yn nerth iddo fo i ddilyn ti ac ymddiried yno ti trwy'r dyddiau da a dyddiau'r anodd, y dyddiau exciting a'r dyddiau sydd ddim mor exciting. A Duw, da ni'n gweddio fydde di yn defnyddio Darren i ddangos i bobl arall dy gariad ac i helpu pobl arall i ffeindio'r ffydd, y gobaith a'r rhyddid mae Darren di ffeindio yn y ti. A diolch Duw am y bendith mae Darren yma i ni fel eglwys. A wrth i ni croesawu fo heddiw i deulu'r eglwys, neu di helpu ni fel teulu ffydd Darren i anogo, i gefnogi ac i cerdded gyda fo wrth iddo cario ymlaen ar ei daith yn tyfu yn ei ffydd ac yn helpu dod at y deyrnas di yma yng Nghaernarfon. Da ni diolch i ti, Duw, yn enw Iesu. Da ni'n gofyn hyn. Amen.